Assalamu alaikum warahmatullah. Ji, ere aijja tuáñra só beggúne dhoóñr dhoóñr gorá só, or mikká fúñr só. Mesal, ere zedún fuain aijja daháiyum, ín beggúnottú sógor mazé uggúa notun biyaram óiye dé, e biyaram ibá soler dé. Tóile fottí uggúa fuar sógor mazé endilla ki gorér? Biyaram ibá soler. Tuáñra só mani endilla biyaram ibá fottí uggúa fuar sógor mazé asé. Tóile añí onoráre endilla bicí óiye dé endilla fuaindor sógor hoekbar gorí daháiyum. Tóile fuaindor ehón notun biyaram óilde ibá. Tui ikká sa, ikká sa, hé. Tóile ibá óilde mani fuaindóttu notun biyaram sógor mazé soler dé. Hé, onoráre dahái. Sógor mazé só, mani onorá eçé sógor só, gom gorí. Tui ikká sa, dhoóñr dhoóñr gorí, sógor or mikká gorí tulí sa. Sógor só onorá mani doro gorí ki óiye, fuaindóttu ehón biyaram ibá soler. Toi ere mani hodún hodún fuaindóttu hom hom óiye, hodún hodún fuaindóttu bicí bicí óiye. Toi yíanolla bóliyoré, mani onorá onorár fuaindóre yó ín bicícca biyaram ibá ekzonor sógottu ekzonor sógot sailé farár dé yían asé. Toi onorá mani ki goríba? Nizor fuain suaindóre ekká gorí hefazot rakíba. Toi